see, in this video that I'm currently doing now, I can call you Nurse Eliza 1 million times. You called my husband drunk. In this particular video, you called my house pink. Without verifying it. Talk of warning you. How dare you? My age mate, you can be my senior. But you're a mother and I'm a mother to you. You have no right to tell me not to call you Nurse Eliza. And let today be the first and last. My blood, you're not my friend. We are not related in any way. Hello, Chris family. Good evening. Quick one. I just woke up. I've been sleeping. I just had to rest today. Na ihe a na-eme adịrị easy. And I woke up and bathed, decided to quickly come and make this video. Good evening. So this video is going to be long. I wouldn't want to waste too much time. I would love to go straight to the point. I want to respond to a particular YouTuber that I wouldn't want to mention her name. I don't want to mention it because I wouldn't want people to believe I'm having issues with her. Not really like giving her relevant. But from telling this story, you will know the person I'm talking about, and the person will also know herself. Yesterday, I watched her video, and I don't usually watch that channel, her channel. The reason I watched it was Banigo talked about her in her live. I now checked out the channel to see what she had to say. And then I found out that she made a reaction about me. I didn't even know. And I watched from beginning almost to the end. When they now started calling in, that was when I logged out. I'm looking down because I'm trying to open her channel and start playing it, because that live was dedicated to somebody, but half part of that live was for me. She chose to use that opportunity to respond to me, because this response has been long. I expected it, but I didn't see it. But yesterday I now saw it. First of all, network is disturbing me. First of all, before I play her video, I want to say this. Madam, trust me when I say I don't have anything against you. I bear no grudge. I don't even watch you to say I watch you for your videos to get me angry. I don't do that. So, and I understand the fact that you can like somebody and at some point you dislike that person. It happens. You can be watching people on YouTube and just wake up one day and you will lose that spirit of watching that person. It happens even to me too. And I can't judge somebody who used to love me and later found reasons not to love me. It is everybody's lifestyle. There are equally people who don't used to love me, but found reasons to also begin to love me. That is life, vice versa. I'm saying this for you to know that I do not have issues with you. If I'm not lying, you've made video about me three or four times, if not four times, and I have never sat down to respond to you. This will be the first and official time I'm sitting down to make a video to you. The other one you responded to now was not a video. I was talking to something. I was making a different video and I touched the line where you said the things you said to me. And if you see how I mentioned it, it was casually. I mentioned it casually. But to you, it came off as an insult. Anyway, I'm coming to that. But I just want to tell you, this is the first time I'm sitting to make video about you. This is to show you that I don't have anything against you. If I have something with somebody, if you just call me once, especially now wey I enter this reaction niche, once wey you call me, I don answer. You know. But when I don't have anything with you, if you like, call me 1 million times, I will not come. But I choose to come now because I watched that video and I will say, it came off not so insultive, in as much as there were some words that appear as insult. But I take it because you're my senior. I'm not sure we are age mates. So if you choose to insult me, no problem. And I also do not see it critically as an insult. But maybe in order to deliver your particular line, you will use some certain words. Trust me, if this yesterday's video that I watched was anything like what you used to do, videos you used to do about me in the past, I will not sit down here. I will not respond. I will also ignore you because you were never the reason I joined the reaction. And you have every right to like me and later dislike me. It is people's choice. I can't control that. And if you feel if you don't like this person, that all you will do is to use your channel and talk against her, insult her, it is your business until it will get me here. But for now, wetin concern you never get me here. I might throw shade to you that time, but I threw that shade because of a particular video I watched you made on me, and I didn't want to come back at you. I just threw shade, and just that line of shade was what bettered this video and this whole insult. Sometimes I wonder humans. Let us play the video. It is a 2 hours live, trust me. But while editing this video, I will try to edit some places that are not for me, and then the ones that are for me, I will bring it out here. And if this video won't get more than 50 minutes, if we get to 50 minutes and I didn't finish all this, then what we will do is I will schedule a live, and then we will finish up the whole conversation in a live. Even if it is not today, it might be tomorrow. Hopefully you guys get this video today. The network of this phone is disturbing me. I need to share my network to this and I'll be back. That was most of my videos. I think so far, maybe I made about four or five videos when all of that instances was happening. And like I said, guys, when I do my live streams or when I do my videos, I try not to pass insults at people, because if you were to insult me to my face, I might take offense with it. And when I come back, you might not like it. So I try a lot not to use abusive words, not to curse. You will have to push me to the very edge for me to curse you. Or if you come to me in an insult, or you drop an insultive comment in my comment section, I'll match your energy. I'm just going to quickly read your comments here. Abby said, I want to answer here because I'm skipping. Sorry, they just took the light, and I'll continue the video. Because I was skipping, there was a place where she said she met Edith through Saga and she met me through Saga. I want to say this now. When you meet somebody through Saga, it's likely you like that person or you hate that person. And as well, when you also continue to watch that person, because you have known that person from Saga, you're likely to watch people who talk negative about them. And somehow you might get influence and you can hate that person back again. It happens. Now, the point I want to put out here is the point where she said she doesn't insult people, but when you give her, she will return the same energy. And I want to put it to you, it is the same thing to me, dear. In as much as I hadn't gotten to where you understand better, but let me also explain here. Without me making video about you, without me talking about you, without me watching you to say nada about you, you have sat to make videos about me. For example, the video of the dream I had with Banigo. You reacted to it. I would love you to go and sit down and watch that video. This is somebody you haven't had issues with in the past. I mean me. The video I made to Banigo, I didn't come to you directly. I wasn't talking to you. You have the right, of course, to react and kick against it. But the whole insult you pumped into that video, as someone you haven't had issues with, wasn't necessary. If not that you've grown to hate me. But you're very mature. You're my senior. Even if you've hate me, at least control some words. You passed insult to me, you passed to my husband, you passed to my home, my house, you passed to my personality in that one video. And this is somebody who have never come to you in a video or in a comment section. I have never made anything about you. You told me in that video that I was a fool. You used that word. Mumu. Mumu was the exact word. My mouth. You said a lot of things. Let me not even go there. Then you called my husband half drunk. That I bring my husband out here to put him down. And I want to address that now. In that same video, you called my home, my rainbow color home, whatever. And in that same video, a lot of things you said. And it got me wondering, even if you hate me, why not just come for me? You know, when I started coming for Bani Vicky in an insultive way, you people did not understand it. You acted as if na me start am, but you guys have been doing it. I did not say do not condemn what I did, that dream video with Banigo. But must you sit to insult me, insult my husband, insult my personality, insult my home? What point were you trying to make when somebody have never come to you, when you've not had issues with that person? I am so calm in this video because I just want to deliver this to you. Even till now, I don't have issues with you and I wouldn't want to. I don't want to. Make I finish people wey I dey have issue with than to come dey add on top am. You condemned me in that video. Now, talking about my husband. My husband works Sunday to Saturday, Tuesday to Saturday. Sundays are for events if you're in Nigeria. If you no go meeting, you go go club meeting, village meeting, or traditional marriage or white wedding. I only have Mondays to spend with my husband, and that Mondays we take it to sleep and rest. Each time you see me bring my husband, since he started business, he's always stressful, both in his physical appearance. If you've known my husband before and you see him now, you will know that he's under stress. Each time I have to make video with my husband, I schedule Mondays. Some Mondays when we sleep and just sleep, I couldn't meet up. I will say one night when he returns, I will say, "Oh yeah, let's do it." So most times when you see me do video with my husband, he might be looking sleepy or tired. And then that sleepy and tired and weakness is what you termed drunk. This is somebody you didn't sit with. You just termed him drunk from watching him. And then because my husband is that type that supports me, that if I say, "Let's do video," he does video. I decide to do do's and don'ts. I decide to, it's my right to do what I want to do with my life. It might not sync well with you, but must you condemn it? Do you know that I have that mindset that as content creators that we are, when your husband doesn't feature on your channel, that means you don't have a happy home. You can't proudly feature your husband. I used to have that mentality until I met Uche Nwezi's husband and Da Sylvia's husband. And I found out that there are people's personalities that they don't want camera, even picture they don't take. But that time that I was having that mindset that if you, as a content creator, your husband doesn't showcase yourself on your video, that he doesn't love you. Did I come to condemn people? I did not. Because my husband is coming here looking tired and all that, do you have right to condemn him? My dear, you don't have that right. Even if you choose to, at least you claim also you're a child of God. In this life, you just returned from church. If you condemn him in a video, does he add or minus? Because I don't see any reason. I just want to use the opportunity to touch this part a little. I hope you understand. So if you watch most of my videos back, I don't insult people. I don't say your eyes look like this, your head look. I don't do anything like that. I don't body shame people. If I body shame people, it's because you've done so to me. That's why I'm matching the same energy. So just like I was saying that. I put it to you that you're wrong. You body shamed me in that reaction, and I didn't come to you. You insulted me, and I haven't made video about you. I have never said, this is the first time I'm officially making video about you. You house shame me, you body shamed me, you husband shamed me, you shamed me in every ramification in that video. So eventually, she paid the money. So I remember that Lily Pope came out to react to that video. Even she herself said if that was her, she was not going to pay the money. Yes, I said it. I wouldn't want to go into this, but I will clear you on this one. I reacted and I said, in a base of anger, like, Edith brought in peace, did everything literally for her. Excuse me, used her name or something. I don't know how she was able to use her channel link to monetize her, because she doesn't have passport, she doesn't have all the things to do monetization. And she started earning money. And then she started dragging her. That if you drag me in that way, I can't possibly seize your money. This is somebody who have made you in that particular niche. With anger, I can seize it. With anger, I said it. Let's not come here and act as if we are saints that we are not. I'm not that person that will come and tell you, "I will not do it. So tomorrow you see me doing that type of thing." No. I can, like, you see that thing. I don't want to mention Ukeme, but let me, please, I'm sorry. That certificate she seized, I can equally do such thing. Why I'm mentioning it now is because she condemned it, but she later did it. When you're angry, you tend to do some things, but when you calm down, you will actually now rethink. That is why we are human beings. When people talk to you, you will see reasons to rethink with that your decision. I can tell you, I will seize it. I can't give it to you when I'm angry. People even do it to their children. You deny them things when you're angry. Then when you're sober or when people have talked to you, you see reasons to now go ahead and give that person that thing. I didn't say it that never you ever give out, never you. I said my mind. If I train you for university finish, I find out say you dey insult me, you doesn't have any regard for me, you do this, you know, I can seize your certificate. But if people start talking to me, "Hey, don't get to this far, don't do it like that," I'll give it back to you. I no be say I go seize am, seize am forever, or seize am, tear am. At least I'm your senior. I have some power over you. That was what I meant. And I just laughed that if you, like I said, if you are big, you are big. If you say your pocket is fat, your pocket is fat. If you are big, you are big. Talking about being big, if you know me, you will know that I'm never that person that comes out here to boast, except when I'm responding to somebody. Just like you said, you don't insult people or body shame people, but when they give it to you, you give it to them. Even when I come out to talk about it, I don't also boast. I say my truth. I'm not a bragging person. I'm not big. If I'm big, I will not be on the streets of YouTube. I no go want this small, small money. I go just dey, employ people. Ihe ọbụla, anything I want, I make call, they get it for me. I'm not big. And I believe if Editoria is big, she will not be struggling on the streets of YT. None of us are big yet. Even you. If you're big, you will not continue to be working. You will retire. People retire at 40 years. Even this YouTube, even if you're doing it for love, for likeness, there are people who do it not for money. But me, I'm doing it for like and for money too. In fact, the money is the number one before the like. I'm not big. And everybody that watches me will bear me witness that I'm not that person that comes off to show, brag, or. I am who I am. But when I see reason to talk to you about something or level I have attained, I will talk to you. In this point in this video, you did that. And I did not condemn it. It is right. At some point, you talked about the gold you're wearing, your earring. You asked how much it was. And I can't doubt it. Do I have properties? Do I have gold? If you want, I will bring them down. You will never see me wear it. And I have never talked to anybody about it. But for the fact you mention gold here, I might choose to go and bring my own and show you. I equally have gold, but not as a show off, like show you, like to respond to you. Let me bring it. This is not a show off, but let me show you. These are my gold. I wrapped it to keep them like this so that they don't tangle. In here, I have some chains. This one is for Kamsi. You see the name K is for Kamsi. And this is my neck chain. You will never see me wear this. I'm not a chain person. That's it. You know gold. You know how much this is worth. This is Italian gold. You will never see me wear it. I just buy and say, make I own am. These are the rings. This is our wedding ring. Let me show you the side view. This is for my husband and this is for me. This was the ring we used for wedding. This thing is so heavy. But we are no longer using this. So we had to keep it. This is my own. I'm a ring person. But do you know that I don't even forget to dey wear this gold? Because I kept it aside. And then all these rings are gold. This is my original gold ring. I don't even wear it. Na bling bling I dey wear. This is my original gold wedding band. I had blessed it. This was not the one we used to wed. We used this to wed. But later when we stopped using this, because it doesn't look like wedding ring, my husband said we should use the normal wedding ring everybody know. We blessed it too. This was my engagement ring. It is still gold. The ring my husband engaged me with, it is still gold. And this ring I bought certain time, it is also gold. And this one, it is also gold. And this is Kamsi's ring. This one is for Kamsi. See them. And then these two earrings. These are gold. Somebody who hates me will watch this video now and say, I'm showing off. But I'm just responding to the gold part that you talked about. When you see me talk about what I have owned in what, that place you saw me mention 400,000, I was responding to Gloria's vlog. Nothing will ever make me to come and sit down and start bragging for no reason. I'm not a bragging person. A lot of you might even not know that I own gold. Except as I just said it now. A lot of you may not even know. These are bling blings. Where is that phone? So, I come out to respond to people. And then when people who don't like me watch it, they will say, I'm being proud. I'm bragging. No, I am not. If you know me, you know. At some point in this video, you money shamed me with 400,000. It is small money. I no be fool. If I want to brag, I can say it's 1 million. After all, I did not show you receipt. But I said, at the level where I am now, I even praised people who are earning more. I used Nelo in that particular video. You won't see that part because you don't like me. Now, or me now sitting to judge you, I say, why will you tell me your gold? I can't judge it because you own it, you have it. You are richer than me, yes. Am I angry about it? No. Am I envying you? No. But I am praying to be like you tomorrow. Everything you have attained in life, I will pray for God to get me there. It can never turn me off. Or when I see you talk about your money, it go begin pain me. When I know you, you are blessed. Those videos are still on my channel anyway, so you can go find it and watch it. You now confirmed you also did a video when I made my own. I didn't even watch. I have never reacted to you. I only talked to you once. And that once where I throw shade give you, e pain you like this. Can we just plus and minus these things that we do here? You confirmed when I made that video. I said my own mind, what I can do. E pain you, you made video. I didn't even watch, I didn't see. But one particular day that I sat in a video and said, no, say Lisa, that will stay in one corner. You talked about all of them here. That I said, when you look at her with makeup, she looks cute. But when she wipes off her face, I now laughed. I threw shade at you. It pain you to this extent. Just you. Shade wey I throw na only for your body. I no throw reach your husband. I no throw reach your house. Okay, I say one corner where you dey dey, you can say it is your house. But you extended my throw without doing you nothing. Me now, I throw my own after I watched all the insult you have gave me in the past. I decided to throw. In your video, you called me. You said in this live that you didn't call me, that it was Gloria that called me. But in your title, that you reacted to that video, you wrote it on that title. I don't know if I can. Okay, you said exposing Lily Pope's lies and deception, broke white powder push. Somebody who hadn't come to you. It is still on your title till today. You called me someone that takes something. And I watch it, and out of my own anger, exercising, I didn't even make dedicated video for you. I just say, you look stressed. This one, say, if you see her, I used to think she's very beautiful. All the things I say, it pain you so much. But you have sat, if not more than five times, and made video about me with insults. If una dey do, make we dey check the one wey we dey do o. Common shade wey I throw once, you bear am, bear am, e no let you. You don finally talk am. Just once, I no do dedicated video. E pain you like this. But I've beared your own, if not more than five times. You will easily feed off people's sweat. So that's that. So looking back, maybe I've done about three, four videos where I've reacted to it, and I've not actually come out to set my ring light to actually come and talk about Lily Pope. No. The time I've come out to make videos, I've only come to react to what she said that, you know, that she came out to. And those times, the videos that I've done reacting to Lily Pope were because she came out through those sagas. So in Peace Tom's case, you supported. You understand what she meant? She had never done video to attack me personally. You know, like when I would do do's and don'ts, and then she will sit down and react and disagree with my do's and don'ts. No, that the video she do about me is when I come out to react in a saga, and then the things that I say that is not, that she disagree, she can now come and disagree, which is fine. But as you're disagreeing, nne, why insults? Why insults? You said you have not come out to make video about me. Okay, okay, let me also leave. This Banigo one was video I made about Banigo. You came to react about it. It is still making video. All of them are still making video. You've been doing it. I have never done same to you. Do I know you? Yes. Sometimes I also watch those things you say and I will bury them. The only thing that got me so angry was that sniffing thing. And I looked at you as someone I respect so much, and I was like, if this woman in this class and level can say such like this, that I sniff, ah, she no too dey normal, obviously. And I came to drop that shade because it was not up to 1 minute. It pain you like this. And this is someone you've been disagreeing with the things that she has been doing in a video on your channel. Let's be fair o. Try to bring it out to social media, onto YouTube, to call her out, saying she was owing you money and all of that. This lady that came out to call out UK family, I don't blame you. I don't blame you. And I want to believe that. I don't want to believe that you thought out of your own will to come out to call Ukeme. I don't want to think that you thought that was the best. I want to believe that somebody pushed you to do it. These are the things that when grown-up people say, it also get me wondering. And if I behave like you, this line now, I will disagree with you and come and use it and do video. And at the verge of using it to do video, I go insult you. Because this line you dropped now, I do not believe in such things. You said you don't want to believe that she thought by herself to come and do video, that somebody pushed her. Why would somebody push her? Do I have issues with Ukeme? I don't. If it was maybe During the time I was having issues with Gloria, and then somebody pop out and come and do this. You can say yes, because Linda is having issues with Gloria, she don go ginger this person, make e come out. But I'm not having issues with Ukeme. Now, they say, a lot of you and the other people are saying that na we push am. Let me tell you what I understand about what happened. Everybody don know for this street say if you dey owe person, choice don start am. If a content creator do you wrong, come out here and say it, and that they go treat am for this street. Na choice stop am, and I love that thing so much. That lady don see say Ukeme is a known face and is into my matter or reaction or whatever. She feel, ah, what I'm thinking, oh, because God will bear me witness. I do not know this lady. I have never come in contact with her channel in my life of life, if not that particular video. And someone shared it to me. I will think and remember who shared that video, and then I will put it out here, the chat, and put the date that someone shared that video. Hopefully, I haven't deleted it, and it will be my own witness and truth. It was someone who shared that video on a WhatsApp to me and say, "See o, somebody just made video and said that Ukeme is owing them, owing her." And you sit down here to say you don't want to believe. She know say if she come out cry now, say Ukeme go give her her money. Hence she did. Ukeme was reacting about me making video. I have never responded to her. I hadn't spoken to her, nothing. I have not. I said I will never respond to her. At some point, I saw it was a mistake from my part to share that video. And I deleted it and I apologized. But I can't blame myself totally, because this is somebody who have been poking you, reacting about me, saying all manner of things without me saying anything. And I see the wrong she had done on the streets as a content creator. I shared it. This line you dropped now, I can't think such thing. Just like people who will say that faceless channels are, like, you will see a faceless channel now and I'll say it is you. I know this faceless channel is you. Mom of Onya, come out straight. I'm not that type of person that believes that way. But do I condemn people who believe in such way? No. This belief wey you believe now, I don't believe in it. Do I condemn people who believe in such way? No. I'll just say, "Hey, Chineke nna m o." I'll swallow it. I don't need to come and make video and disagree with you, because we are different. That is why they say we are wired in different ways. Moving on. If this person that came out to drag Ukeme for money did it out of her own accord, I would have expected you to pull down that video from your channel. But you've not done it. And in fact, I have jumped to the conclusion of that page. So before then, Lily Pope in her pink mansion In my pink mansion. shared the message of that lady, shared the video. See, if Lily Pope had just shared that video. You see, in this pink mansion, I will not judge you, because I'll feel, because I called you, I threw shade at you, you're throwing back at me now. I take it. But what of other times that I hadn't spoken to you? I didn't throw shade to you. I didn't drop comment to anybody's channel. I hadn't in any form or way come to you. And then when you come and react to me, you will sort things to use to poke me. And I kept quiet in all of this. Until one day, I throw shade give you. That shade, e no enter well. Till today, e pain you. And still, you did not learn. Because if you've learned, you see as I take talk now, this pink wey you talk now, I take am say na that shade wey I throw you, na im cause am. Like say you learn, you go say, "Ah, na because of the things wey I dey do this Linda o, maybe na im make she do am." But you did not. Without putting any additional messages on top, it will have been maybe okay in a way. Because even when I read that message, when I saw the write-up that Lily Pope placed on that video, I was upset. I was annoyed on behalf of Ukeme. Remember, in the beginning of this video, you said, "If you come for me, I will come for you." I did not just wake up and share that video and put up that write-up. This is somebody who have been poking me and coming for me. And I chose to use this her mistake wey she don do to come back at her. Thank God in the beginning of this life, you said it. I did not. That post I made was bettered from all the pokings and insults Ukeme have given me, both during the time I had issues with Gloria and during this time of Vicky's own. She took her sides. Is it wrong to take your sides? No. But putting some insultive words into your sides was poking me. And I retaliated. And you condemned it. Because no be you do am. Because na Linda do am. That to your beauty, so they should avoid a scammer. Oh, this, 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 that. There was no need for that extra message, Lily Pope. There was no need for that. And yes, Lily Pope. There was super no need for that, but it was a comeback, and that was the need. It was a means for me to come back. I believe from now you understand. When sagas happen on YouTube, you put fire to it. Or let me say, when fire of saga is burning on YouTube, you pour petrol on top of it. That's what you do. And I have likened your attitude to that of Very Dark Man. You always want to give opinion. You want to give opinion, but you don't want to listen to other people's opinion or correction. Very Dark. Excuse me. You see how I'm here? When you called my house pink, I used myself judge am say, yes, you have the right, you dey vex. You don't know me. I will put it that you don't know me because I take corrections. That community post I made, I made a live about it. Maybe you didn't watch it. Where I asked people, no, I made a live about the community post announcing the removal and then asked people the apology I made. How was it? When I saw few comments that said the apology didn't come off well. And I re-apologized. If I were to be seen as Very Dark Man, like you said, I won't do that. I know places where I stand my grounds. And now you say you know me as person that when I see saga, I pour am petrol. How? Make it clear. Because let's go back to all this. There was nothing going on on the internet. If not that, the saga that happened was between me, this same Lily Pope, and Gloria. People who were choosing sides were choosing sides, which was okay. What brought back this certificate that involved Ukeme is what I want to clear you now, so that you see that the saga is about me. It was still on me. It was Gloria that said I didn't go to school. And I showed my certificate in a video. And then Vicky went on comment sections of videos. Someone sent it to me. I now read that comment she read. She said I showed masters. They say degree, I go show master, that I don't know degree and master. And then I went to make a post and showed my degree that all of you now are calling fake, which I don't want to argue it. Na me now wey bring my certificate show. If I'm to blame anybody, na me, na myself I go blame. So just like you showed your certificate here, if I pull it up now and see things and start making video about it and start making points about it, you will see my own followers will also see reasons to call it fake. But I won't do that. I decided to share that my certificate, the degree, on my community for Vicky. And then she started to use it and to do video that all of you jumped into. I don't know if you did video, let me not say all of you. But Ukeme jumped into. And it was in this certificate video that she kept poking me. Poking me again, because she had poked during Gloria's own and it stopped. Then this certificate of a thing again, she continued. Before someone now shared that owing thingy. And I chose to use it to come back at her. for coming back at me. That was why I called her scam. Is she a scammer? No. It was a comeback statement. And I expected you to understand. Is my house pink? No. To you now, I judge you as it's a comeback. Na pink and yellow. But you call this just pink. It is a comeback. Can we just judge people the way we judge ourselves? Because the way you judge yourself, if you judge me like that, you will not hate me to this extent. So I'm not pouring petrol because na me be the petrol wey dey for street already. Na me dey for street. And that lady don see say katakata dey happen. She felt maybe this is what I also think. It might be somebody that push her, I don't know. But this is what I think. She felt, ha, maybe I should come out now o, and talk about this money wey Ukeme dey owe me. Maybe she will pay me because we are public figures. If you owe me now, I do video say you dey owe me. People will drag you and you will pay. And I love that. How am I the petrol pourer? Say I came back to someone that came to me, that have been coming for me. Can you judge this normal? Let's say you didn't judge it before. Judge this right now. As soon as you're done watching this video, judge all this. Because they used to say, you don't judge case by one person's own story. You hear the two stories and then you will know how to judge it. Na me be the petrol wey dey go on already. Wey person come do video. For this street, we go dey talk another matter, another matter go enter. Shebi now, Bani and the UK don enter. Shebi editorial dey talk, they don dey enter family. That from YouTube na from matter to matter. Now, if you die now, if you choose to respond to me in a bad or insulting way now, e go be like gbas gbos again. We go leave other ones, enter this one. Will I say, na you dey bring problem? Can we just be nice with our judgment? This response I gave you now, if you choose to come back gbas gbos to me now, and I come back gbas gbos again, they go still say, Linda, ah, you're always involved in saga. When they hate me, for people that hate me, they no go know say, na you do video now wey make me respond. And I'm responding in a calm way. In this video, in this live, there was a point where you said, I made video and I was crying. And you did not, you saw that cry as blackmailing. I can't remember the word. Na only you dey see reasons to the things I do. If I come out for this street to shout, give gbas gbos, you go judge am. I come out for this street to cry, you go judge am. I come out for this street to apologize, you go judge am. Wetin I do you? Wetin, if I don collect your husband, I'm sorry. There's nothing I have ever done on this street that sinks well with you, since you love me from saga and then you hated me from saga too. It's okay to hate somebody, but must you come and rub it on my face all the time? Sit down, condemn me, whatever I say. You can condemn me in your house and sleep and wake up and move on. With your class, level, stage, everything about you, you don't need to sit and make video to tell me that you've condemned it. As mature as you are, on top this your mouth, na me do video say I fit owe person, I fit seize person money, you judge am. On top this your mouth, na me come out cry say person came for my children. That one pain me because na my children. I felt emotional while making that video. You judge am. Wetin you no go judge? Na me still drop comment, come back to somebody that have come back at me. You judge am. Na me apologize, you judge am. No way, onwe ihe m mere ọzọ iche. I do you any other thing? I just thought to sit down and explain all these things to you, and hopefully God touches your heart to understand actually what you're doing. Just like him. No problem. I'm like Very Dark Man. No problem. I don't even know his When saga goes on, you will pick a side. And how do I know you picked a side? I know you. I knew with this issue going on between editorial involving Ukeme, you picked a side. When the case was involving editorial and Piston, you picked a side, and everybody and their mama that is watching me here knew whose side you picked. Lily Pope, you need to change. The same way, I also think you need to change because you also pick sides. You pick sides. And I'm in this video, I will talk to you. I will tell you where you have picked side. We will play that video and I will remind you how you picked sides. And that thing, this recent issue between Editorial and Ukeme now, you pretty much pour petrol into it again. I really need you to explain how, please. It cannot just be your opinion. Poured petrol into it again. You poured petrol into it, yes. Because how did I pour petrol? When I made that post, Ukeme made a live, and in her live, she was talking to me, but I knew she can't talk to me without referring to her sister, in as much as she didn't mention name. But everybody knows that she's talking to her sister. Na me tell Ukeme now to dey refer that refer when she's addressing me. Can you explain how I was the one that, because this is you now picking sides. This side wey you say I dey pick, this is you now picking it, because I still don't understand how I am involved in this now. I need you to clear me, like, make a video or live and respond to me. Even if you don't respond this one, say you don reason am, say, okay, let's be nice, let's be good. I need you to respond this particular one because I'm still lost and confused. I can as well learn. So, issue of money is done. And that woman that came out to call Editorial out, I mean, to call Ukeme out. Excuse me. In your own mind, in your own conscience, if you know that nobody pushed you to bring that "you are owing me money" onto YouTube, go and take those videos off your channel, because she has paid you your money. Enter house politely. So, saga. This thing brought me back to something. That video I made about a grandmom, and I came back and apologized. I also went to her DM and apologized, and she also responded to me, and we were cool. Do you know that I didn't even remember to put down that video until she came back and wrote something about it and explained a lot of things? Go back to my channel. I have put it down. Do you know why I'm mentioning this? So many times you would think that people are supposed to do this, but their mind never reach am. It didn't occur to me to put down that video. And thank God she came out to me, my DM, and wrote me. Because e get who e go be, she go begin do video and condemning it like this. I just wanted to put it out here. And I remember also on Lily Pope's live stream last night. Let me go to the issue of, okay. So Ukeme has been coming out here, you know, talking, saying your favorite, your favorite, they. Please, whose name is your favorite? Whose name is they? Whose name is CEO? Has a certain person trademarked your favorite? Because looking at some of the videos of UK that I have seen, there's nowhere she has called out, she has actually called Editorial's name. Maybe a couple of times, but most times she always uses the word "your favorite, your favorite." So how is your favorite now Editorial's name? And I want to believe that it is all those videos that Lily Pope did that gingered Editorial to decide to say, "Oh, she's calling my name again." Because at the end of the day, just like you said, will say, "Oh, I." You made a mistake here. You say all those videos that Lily Pope did, and this is why, this is where you're confused, and you said that this thing involved me. I have never done any video to Ukeme. Ukeme was the one making videos. The first attack I gave Ukeme was that community post. And immediately I made that post, she now made a video. And now, let me also address this, because now you don say na me dey do video. And even if na me dey do video, Ukeme dey respond, and in her video, she's calling her sister. How is it me that initiated it, if not hate? Now, let me also tell you where you're picking sides is here. The truth is, Ukeme did not call Edith. I don't know if there is a place she had called her Edith, oh, and I can't say. But the same thing you're saying that you saw is what I also see. CEO, low budget CEO. Even when she's reacting about me, The certificate own, I had watched one live that she reacted. Even in Gloria's own, she was saying that people don't brag if you're rich. She was giving me and Edith shade in that video, and she called us low CEO, low budget CEOs and all that, low budget house owners. I watched that live. Low budget house owners. At this point, I hadn't made any post about Ukeme o. That person never do video, because the first ever comeback to Ukeme was that video that lady did. And then she's dropping all these lines, and I believe you watch all of them. Yes, she did not call Edith, but you know that she's talking to Edith. Everybody knows that she was talking to Edith. Just like when Banigo did video about Bollywood Hotel and she threw shade at Edith, I came out. I attacked her. She did not mention Edith, but she knows she was talking to Edith. And she later accepted it. She said, na shade wey she throw, na me go bring her out. She accepted it. Whether you like it or not, Ukeme was talking to the sister. And when she wants to say, she will say, low budget CEO. CEOs in the mud is an insult. Will I, because somebody is throwing shade at me, go and use police to arrest you? I will not. Edith na who she be. I am not her. She have her life to live, and that's what she's living. And from her video, she said it was when she brought back the Joy matter. The CEO at Mud and all those ones at Mud did not even get her angry. It was when she brought the backstory of one girl they owe. I didn't even know the story. Till today, I don't know that story. That was what now Edith felt, ah, at this point, my sister wan dey bring up things. And she decided to call her. In this video, I'm not sure you knew she called her. She called her and she picked. Because what you were saying in this live was she didn't pick. She picked, they talked. From Edith's live, I watched it. They spoke, but they didn't end up well. Ukeme now said she was going to beat her. Hence, she said, okay, make she go police. You took side here by saying, is low budget your name? Is your favorite somebody's name? To a point, you said, if low budget CEO is your name, let us know. You're taking sides because you know the truth. Why are you condemning somebody? In as much as you didn't call that person name, but everybody knows who you're talking to. You also know. But is it okay for editorial to ignore it? It's very okay. I can ignore it, especially when I have unsettled scores with you. If you throw shade at me, I won't keep that to my heart. But I'm not Edith. And I can't take responsibilities of a grown-up woman's action. But you put them for my head. All I will say is thank you. Don't watch their videos. You don't watch our videos, but then if you're not watching the video to actually see what was said, why then would you come out to make a video and start talking trash about somebody? Any video I don't watch, I don't make video about it. I didn't make any video. I have never. The first ever video I made to Ukeme was that one where I apologized to her, tell her, say, I beg, I no want issue with you. That's the first time I have sat down to make video about Ukeme, if not those ones I did at Lily Pope. And it was that one I came to apologize to her. If you're telling yourself the truth. Because I want to believe that you have a mind of your own. So somebody tells you, oh, so, so, so person has made a video and they said this. Did you actually take the time to watch and listen to that video, to listen to what they have said in that video? Whenever I want to respond to something somebody said, I will listen. Just like this video, when they sent it to me, I watched it and I just felt to reply because the way you came off calm, I felt to reply you because I know I come out calm too. Unless if you come back at me after watching this, then I will know what next. I watch it. I will never involve myself for the one wey I no see. The only thing is, I might not watch to the end, but that point where I watch it, I go talk that one and tell you the rest, I don't know. Just like I'm going to be ending this one here. Will I come back to finish watching it? I might. I might still also choose not to, because I've made my point clear to you. Because most of the time when I'm on your live stream, you're like, "Oh, I did not even watch the video. I did not even watch the video." But then you felt it was all right for you to come out and say. I don't say I don't watch video. What I say is I didn't watch till the end. I didn't watch till the end. And sometimes when I don't watch video, I see the line. Watching video, I mean, is watching video, watch everything. But I will see that line you see me talk about. I see am. I watch that part, that line. But maybe I didn't watch all till the end. And I will say, because people who are watching me might think I watch to the end. Say, e get where they say your nyash dey green o, and I no go talk that one. You will think I watched the whole video. That's why I always say, I didn't watch o. But there's this particular line I saw, and I will talk on that part. My videos are still up. I have never privated. The only video I have privated on this Cruise with Lily is that one with grandma. Others are still there. You can go and check them. Something. Because at the end of the day, Lily Pope, it was this issue of fake certificates that people were talking about. And all of a sudden, you dropped that to jump on Ukeme. And then from there, anytime you address videos, you're calling people's name. If you're not calling, when me and Choice were this, when me and this were that. If you want to address somebody, address that person solely. Shebi you dey do this video now, you call Very Dark Man. Shebi you dey do this video now, you call Joy. Shebi you dey do this video now, you call Ukeme, you call Edith. What is all this? Just like I stated, na certificate be the matter o. Na certificate. And that certificate, I didn't say shimbai to anybody. If not Vicky. Na Vicky I responded to about the certificate. I didn't say anything to anybody. Both this Ukeme wey do 5, 10, almost seven lives on this certificate matter, I didn't respond to her. First response ever to her was my community post. See the way you're taking sides and judging me, knowingly and unknowingly. If I call somebody out, just like Gloria now, I don call her here, I don call Banigo. I'm not calling them for wrongs. You will call them to make the point you want to make. The same thing you made in this video. Did I condemn you here? But e reach my turn, you condemn me. Don't bring other parties into it. Don't bring other people into it. On the case of certificates, yes, Ukeme was talking about you. Yeah, you are the one who provided this. You are the one who showcased it. Still, let me tell you, Lily Pope. If I drop something, if I drop a certificate, or if I say I have something, and people, intellectual people, people with intellect said this thing is fake, and they have a way to tell you that yes, it is fake because you dropped it. If within yourself you know your certificate is not fake, I know the kind of person you are, Lily Pope. You will come out gallantly. You will come out gallantly and say, "No, this certificate is not fake." You Let me address the certificate thing now. I brought out certificate. People with intellect, as you said, saw it to it and said it was fake. Shey you say people with intellect. Me with no intellect and with no intellect certificate brought it out for my proof. And then the people with intellect said it was fake. You say you know me to come out and say it was not fake. I did came out. I made that post on a Monday. I was on my way to Nsukka on a transport vehicle. And before I could finish everything and come back on Tuesday, video was already going on. I made a particular video where I addressed that issue. I told her, "Na my first certificate now you call fake. You look am finish, you call am fake. What will I respond to you again?" Just like, for example, this certificate you showed here. And I came out with intellect. And I show you reasons to believe it is fake. What more will you do? That is my degree certificate that I have. Na you wey get intellect, choose say you wan call am fake. I should kill myself? I came out to respond the first one. After that, it continued. I came back again and I said, yes, na fake e be. Leave am like that, because at this point, I don't know what else to do. Now, what I could have done is showing pictures of when I was in Imo State University. There was this video I was watching on TikTok. I titled that TikTok video, "When an Enugu Babe Studied at Imo State." I saw it, I wanted to pick it up. I said, when they don dey judge me for the one wey I dey do, I go still dey do more. And you people will say I don learn. I watched Badigo's live, and in that live she said, now the, I can't, I know what I want to say. Her English, her exact word is what I want to use. She said, "Na the need to always bring proof, na im put me for this mess." And actually, that was what put me for that mess. Because it is hate that will make you condemn my certificate. And I don't have any right to judge you about condemning it. You hate me to condemn it. And I took what Banigo said. Na me go bring that certificate wey make them come call am fake. It is me that always want to prove a point. So when I wanted to come and prove, like to go and, I had this phone here, Edge. I wanted to go and repair it by all means, to remove all my pictures, to show proof. And then one thing told me, even if you show this, shey na your certificate, your whole certificate, your whole years of stress and journey, person sit down, make 7 minutes video or 30 minutes video and called it fake. I wan go pay money now, go repair Edge, still show you points and make you, who are they? When I asked myself that question, I said, okay, yes, na fake, make it be fake. And I entered house. This your certificate you show here. I can do the same thing to you. Sit down, analyze them, bring other certificates, make videos and make it look fake. And then we go begin banter. When I try to grow up, una go still judge me. You show it clearly. But for the fact that you have not showed it clearly, it goes on to show that what those people are saying about your fake certificate is right. It goes on to show. Thank God you said it goes on. And I don't mind. Shey na my certificate that bears my name. What those people are saying, you're also saying it that it is fake, and it's fake. No problem. Since wey that certificate become fake, my color change, my head break, it do not. I do not need to come and show you more proofs. When I don finally show certificate, bam, you still call am fake. I can't do more for you. Call it fake. For example, now, I am sitting down here. These are all of my certificates. These are all of my certificates. Eh? These are all my certificates. So if I now post this out now, this is my latest one, my nursing one. And I hope you are watching it so you can go and tell your faceless fake channel that said that me, I'm a fake nurse. My name. Talking about faceless face channel. Shey na for this street of YouTube I don come out say, I do not, when people open, even this one wey Vicky go drop comment for her channel that brought about this, me posting the certificate. Do I have anything against that person? No. Even when Vicky shared her video on her community and it's making view, did it pain me about Vicky? No. When you don't like me and you do things, I don't judge them. Talking about this, I know it all. God in heaven will bear me witness. There was a time I went on a getaway with my family in a hotel. That was the first time I reacted to that I know it all. That I said, even one fake channel that I did not even watch her video, that she made a video and said that police don arrest Choice. That time, me and Choice no dey in good term o. I say, police don arrest Choice. Say she do video, say police don arrest Choice, but na Choice come live yesterday. Say all these fake people. I said that about this, I know it all. Because I didn't watch the video. Na her title, I use talk am. And I stated it that I didn't watch her video. Say na her title I see. She title say Choice, they don arrest Choice, but na Choice come live. I said something like that. And people came on my comments and say na title, say make I go watch am, say na before story she talk. I can't remember what they said. If na you now, you go judge me say I no watch video. I go talk say I no watch, talk the one wey I see. Una go take and judge me. So what I'm trying to say is, during that time, I even defended Choice, say I know it all. They come for Choice. Like, it's making wrong lies videos about Choice that she fabricates. I also made another video and say, I know that channel to be channels that fabricates lies. That time I was begging for peace. But when I now came out with doing back with Gbasgbos, I recognized that channel. And it's not wrong. Shey Glory and Bani go fought about a channel that came to make video about me, calling my husband, say baby mama, all those things. I came and I made video, I say, whether I told Gloria, whether you share am or you no share am, because they were coming to Banigo, that Banigo is giving her relevant, that it was Banigo that made video, made people see it. I came out and made video, I said, all these things doesn't matter to me. It doesn't matter to me. In this life, you say, I know it all because you watch my life. I say, how is your family? In that life wey I watch now, that life you watched, I stated that I was telling her in that life where I say, how is your family? I also said there was a particular video of yours I watched, your first vlog. She talked about family in that vlog. I said it. You no go hear that one. There's a particular video she made. The only video I saw that they recommended and said she made a vlog. And I said, maybe this girl don finally show her face. I run go there. I watch a vlog. I see say she dey show road, she dey show Anambra, and she talked about children, husband in that vlog. She also went to grocery shoppings in that vlog. I talk am for that life, but you no hear that one. The one wey you hear and you told yourself, say, I know the person. It doesn't matter anything to me. I'm not one of those people that believe in such things. So you can believe in them. Now, talking about this, your certificate. You say she call you Nurse Eliza. People come out here and make, even this certificate, una still sit down condemn am. No be hate channel dey do that one. No. Na this people with visible channel. I chook them, abi I kill them. Because there's nothing I can do. You're showing your certificate now. If you post am clearly now, I fit go do this thing wey dey do my own now. Make video sit down and you will watch it and you will believe it that it is fake. Shey na for this YouTube wey we dey. I notice that it's getting dark. Let me on this light. Shey na for this YouTube wey we dey. Make we dey think o. Listed on this list of the year I finished my nursing degree. That's not Google. It should bring out everything about me. My full name, it should bring it out. So, because una dey abroad, post this on my channel, own is okay. And somebody comes and say, "Oh, that is a fake certificate. That is a that." And me knowing within me that my certificate is original, I will come and show it gadagba like this, like I'm showing it. Eh? I will show it. I don't need to come and show it gadagba like I'm showing it. Because these people doing this are doing it out of hate. And me showing you more is showing you more things to talk about. This point wey I don show is okay for me. And I'm not showing it to you people that hates me. I'm showing it to my people that loves me. And they understood me. Even with my silence, they understood. If I come out now and even show the certificate and show it gbadagbam like this, you go follow still come judge me. Call and say I dey brag with certificate. What is certificate? They go now twist am to another thing. You go still twist am. Because when somebody will say, "And na me dey feed my husband," I come out and I say, you still use am talk. Oh, common 400,000. Common 400. You still use am talk. If I bring am out, still come show am gadagbam, show you everything, show you the year. If you now believe on certificate, you can now still talk another thing. They no dey ever meet one man, especially when somebody don hate you. You will see people who will now say, "Eh, You too do, Linda, you too do. Zukwanike. That's our humans. And because I can't do it, I don learn from wetin Bani go talk. I no go do am. Call it fake, no problem. Na between me, my school, my God, that will tell. But I believe in future, something that will make you people see that that certificate is not fake will on itself come out. Gidigba like this. And when that person now comes say, "Ah, yes, okay, we agree," I will now come back, shoulder up, and blast the person that tell me that my certificate is fake. I hope you understand where I'm coming from, Lily Pope. I remember how you were ginger, how you were going after the one in Malaysia. Say that, Because you now said I call people's name, you don't want to call her name again. But you later called her. Na make una dey see o. We know say you no get paper. Just show us kinikon kinikon from the passport. Just as I expect you to come out with the original one. See as me I post my The one I showed was not original, na photocopy. And you say I tell person wey dey Malay, show us and show some parts. The same some part was what I did. This is what I can do. The same thing I was telling the one wey dey Malaysia was the same thing I did. And had it been she did it, I no go come dey look and say na fake o. I will not look it. I go enter house. So you don't also push me to bring the original one. Even my, okay, sorry, I got a notification. Sorry for the distraction. You don't need to. I don't need to. I have choose to cease fire. And I need you to understand that. I felt so disappointed with myself when you people called that certificate fake. I no go lie. It was robbing off my hard-earned time. Ha! For the distraction. It really pained me. But what will I do? I blamed myself. I actually even came to myself. Like, I finished myself. I was like, "Shey, you dey tell Gloria make e bring certificate. Shey, you don bring your own. See as they do am." Like say you know you for dey. E pain me in every ramification. Say una look that certificate finish, call am fake. And you still want me to continue with my shame because e shame me. Yes, I'm proud to tell you. Calling my certificate fake shamed me. It can sweet anybody wey e wan sweet. Shey that one wey una do, e enter me. And I learnt my lessons. Do I regret that it happened? No, because I learnt with it. At least I don sabi something now. You see that type of silence wey Gloria give me, wey I push and push and bring certificate, I learn am now. You can push me, but you no fit push out anything. You say, "If I show am finish, I will now come back and blast." Blasting that person, what was the difference? Shey I dey blast you before? I can even blast you even without proving anything to you. Oh, now, to let you know say I no be Nurse Eliza o. I no be Nurse Eliza. Okay? Either directly or indirectly, I no be Nurse Eliza. And I was on one of your live streams. You were like, "Ah, why I dey always forget that one name? Lily Pope, I am reminding you of my name. My name is Wemimo." I don't even know your name, your real name. What I always say I dey forget, na your channel name. The way wey e be, it's likely to be forgotten. No be by force to remember it. Okay? I no put am for my head until I decide to put it on my head. Maybe I can now remember. But like I said in the beginning, I have never had anything against you. Maybe when I have something against you, your name will now be ringing bell on my head. But for now, I don't know your name. And I don't want to, because I don't have anything against you. And I'm no bloody fucking Nurse Eliza. Because if I were to be in Nigeria, as that nurse Eliza, you no go fit even enter the hospital where I dey work because you won't be able to afford the treatment there. So what I'm saying to you, and I'm putting it to you again, if you know your certificate is not fake, put it out there. This is mine. And by the way, this is my second degree. It is fake. Wemimo. My certificate is fake. Shebi I pronounce the name very well. Wemimo. My certificate is fake. You will never push me to bring it out. I will not. It's fake. Let us wait until we get to that place where you work in Nigeria and I cannot afford the hospital. Let's wait till that time. Second degree in the UK. Sorry, Rick, for swearing. Second degree. And after this live stream, I'll post it on Facebook or on YouTube. If you want. Shebi, you say you don't swear, but you just swore, and I will not judge you. I just want to be reminding you. To go and check, that's the name of the university there. If you want to go and double check to be sure if it is real or not, be my guest. So this is original. Nursing certificate is my second degree. Let me skip this certificate. This is my first degree. Just like I said, you see certificate, I no dey use am brag. Certificate, you see people who don't go to school, but they are billionaires. And you will see people who go to school, they can't even say come, go, went, retire. I don't do that. This particular place will be where I will end this video. Listen. The Pope, any of your video that I come across and you refer to me as Nurse Eliza, I'll be back here for you. It is the warning for me. If see in this video that I'm currently doing now, I can call you Nurse Eliza 1 million times, but I will not, because I did not come back as this. It is the guts to warn me not to call you Nurse Eliza. But in your video, you called my husband drunk. In this particular video, you called my house pink. You've called my certificate fake without verifying it. And you've called me Mumu in your video. All sorts of name. And I have never for one day sat down to reply you, not to talk of warning you. How dare you? Wemimo, you can't be my age mate. You can't be my senior. But you're a mother and I'm a mother. You've attained places in life and I have as well. Respect, they say, is reciprocal. You have poked me on the street of YouTube and I have never said anything to you. You have no right to tell me not to call you Nurse Eliza. If I decide to come back at you, I will call you anything. That I'm silent when it comes to you does not make me a fool or a dump. You do not have that right. You don't have that right to warn me. And let today be the first and last. Because of all the things you've been doing to me, I have never sit to warn you. You are not my blood. You are not my friend. We are not related in any way. Hence, I allowed you to insult me freely without telling you nada. And if I choose to insult you, I will insult you with the last breath in me. Respect yourself. Respect yourself. I won't be playing more of your video, but there were other things I remember that you said that I also want to clear here. If I have called you Nurse Eliza, I came for you. Slightly in a shade. It pain you like this. But you sat down and called the man that is keeping me in this house, that bore my children, a half drunk. Are you okay? Is it because we dey keep quiet? Wetin dey bring all these ones? You school for UK, yes, and so fucking what? Respect your lane and mind yourself. You said I said your face is stressed. That before you respond to that, I don't want to play that part. I'm done. That I should go and have five children and train them. That your last child is 20. I pray to get there. I tap into that grace in Jesus' name. Amen. Both in the childbearing and the aging stage. I pray to age like you. You also said, my mates dey mortuary. The same way your mates die today, go die tomorrow, die last year, they die anyhow. Your mates dey die, they dey bury them. Nobody dey this life. Hold on tight. Anybody can die any day, including you. You also said you bear five children for abroad and you don't have help, no omugwo, nothing, that I should go and do that and then come back and talk to you. When I get to this your stage, you will not see me here to talk to you. That's my response. When I get to this your level, when I have a child who is 20 and I look aged the way you are looking, and I have five children, and I get to this your age, bet me you will not see me on the street. So this thing wey you talk now, e no go happen. Because I will leave this space of YouTube for you very soon. And you'll be happy. Because I know mere looking at me, mere seeing my face, drops your blood pressure, drops your BP. I go leave the street for you. Make you get joy. That's my response to that one. And then finally, you said, in this your face, I don't know how you said it, but you said, I should remove my clothes and you will remove your clothes and we will see our skin. You are beautiful in your own way. And I am beautiful in my own way. We are all women. Am I you younger now for face? You look older, which I'm tapping into. Your body might look fresher, and my body looks older, which I'm also tapping this my old body. But as a woman, and as a mature senior woman that you are, an auntie, you called yourself, that line was not necessary. If only you knew that those words I dropped was out of anger of the things you have done to me without doing anything. But you people don't tell yourself the truth. But you expect me to always know the truth. Coming from somebody you've made, if not more than five videos to, with all the insults in every ramifications of my life. And I just sit down and say, your face old. You say, make I comot body, you go comot body, we go check am. If you comot body, na your husband e go trip. If I comot, na my husband e go trip. Finally, I want to beg you. It is not a must to like me. If you don't like me, stop watching me. Because all this pain are coming from watching me. Delete me from your mindset. When you see my videos, jump and pass. If I dey your age, the last thing I would do is to sit down on this street, both in the things that you have owned, both in your level and class, both in your age, both in the children you have made, both in how many years you've spent in your marriage. If God make me dey alive, reach this stage wey you dey, in this ramification, both the wealth, I reach you for wealth. Trust me, I will not sit down and do this you're doing. When I see younger ones say rubbish, I go look them comot. Especially when that rubbish they talk was not directed to me. Because I have never said any rubbish and directed it to you. But you have always seen reason to sit down and tackle my rubbish. Unto wetin? Say me and you na friend or what? Wetin dey bring that one? If not too much time. Nurses are, una job, eh? I no know where you dey see your own time, sha. Lastly, I want to beg you, because I need to say this here. Please, in anything we are doing, I know you love and respect your husband. Do the same to my own. You can remove the love, but respect him, because he's a man, a fellow man like your husband. In as much as I don't know your husband, you don't choose to show him. Respect me that choose to show mine. It is my choice. Just the way you said, I should respect Ukeme to share her story when she wants to. Also respect the fact that I choose to show my man that you called half drunk. It is my choice. Respect it. Do you know the way you're doing that video and drinking wine? There are some faiths that condemn alcohol. Even as I am like this, if I reach your age, I'm not going to take alcohol again. But will I sit down and condemn you about it? No. It is this same alcohol that you're taking in this your age, profession, as a mother, settle your son open and give you, that you used to call my husband half drunk. Make we no dey condemn, because if we choose to condemn, there were a lot of things we would disagree and condemn. That's that. There were some other things she said. If I feel there is need be, I will talk on live with those ones. But if I don't, I will ignore it. I'll be ending it here. Thank you so much for watching, and I'll see you guys very soon. For now, bye.